angels up in the clouds are jealous knowing we found something so wild. We'll be ordinary. You got me kissing the ground. We'll be sanctuary. Shadow me with your touch. Will not return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found. Happy birthday, Tatay! Hi, Tay! Happy birthday! Maganda nga, tagan pa ka sa Ginoo. Kapag sa imong lawas, ang tibok ka na na dinahan, kami na kayo nakatiguang na. Ang pingin pa mo, Tay! Happy birthday! Hi, Tay. Happy birthday, Tay. Og naot ta tagaan ba kag mga maayong mga panglawas og taas ang kinabuhi og pati nanay. 1, 2, 3. Happy birthday, Tay. To be loved and to be loved, and all I can do is say that these arms were made for holding you. And I wanna love like you made me feel when we were 18. I wanna love. Happy birthday, Tatay! Hello, Tatay! Happy 80 birthday, Tatay Undo! Amping kanunay, iwas-iwas sa mga bawal, kay agtuhod. Salamat sa tanan! Salamat, Hello, Tay! Happy birthday! Love you! Hinautan ta, enjoy ka sa imuhang birthday kay ni aming tanan na imong mga anak. Siyempre, dugay na kang naghandom nga kaming tanan na imong makauban. Mauna ni nga adlaw tay nga kauban minimo. Ug hinautan ta nahatagan ka pa sa Ginoo, mayong panglawas. Uban namo, siyempre, ug si nanay, love na love ka namo na imong mga anak. I love you, Tay. Usbon na ko, happy birthday sa imong 80 years old. Love you. First man to hold me, first one to know me, first love that I ever had. Spent my life dreaming, one day I'll be with someone as good as you, Dad. Hello, Tay! Good evening! Happy 80th birthday! Sana bigyan ka pa ni God na mahaba pa ang iyong buhay at sana marami pang birthday na dumaan sa buhay mo at lagi kayo mag-iingat. God bless in our family. Hello, Tay! Happy 80th birthday po. Wish ko po na palagi po kayo mag-ingat and alagaan niyo po ang sarili niyo. Soon, makakauwi din po ako ng Bohol and makikita ko na po kayong dalawa ni Lola. And super miss ko na po kayong dalawa ni Lola po. And yun lang. Happy 80th birthday po ulit. Love you! Hi, Tay! Happy 80th birthday! More birthday to come and wishing you good health. Stay safe po kayo dyan sa Bohol. And kahit sa screen nyo lang kami nakikita at wala kami dyan, sana mapasaya ka po namin ngayon sa birthday mo. And I miss you so much. So much kayong dalawa ni Nanay. And kahit nandito kami, thank you po dahil nung umuwi kami dyan sa Bohol, kahit pilian po ako, binibili niya po yung food na gusto ko. And thank you so much, Tay, sa inyong dalawa. And sana kahit nagtatagalog ako kasi hindi ko kayang mag-Bisaya, maintindihan mo sana, Tatay. Ang daming end sa sinabi ko, but happy 80th birthday, Tatay. I love you. Sometimes I wish that I could freeze the picture and save it from the funny twist of touch into my paper. Happy birthday to
Happy birthday, Tatay! More birthdays to come. We love you! Hi, Tay! Happy birthday po sa inyo! More birthdays to come and stay healthy. Kaindahan ni Nanay para mas marami pa pong events or birthdays yung pwede pa nating ma-celebrate. And palagi niyo pong tatandaan na mahal namin kayo. Love you, Tatay! Happy birthday! Happy birthday po, Tatay Undo. More blessing and more birthday to come. Stay healthy po palagi. With all my heart, I mean every word. So as long Hi, Tay. Happy birthday, Tay. Hello, Tay. Happy birthday. Uwis ko. Good health ka. Enjoy sa birthday mo. Thank you, Tay. Hi, Tay! Happy birthday! Karon 80 na ka, unta. Hinay-hinay na sa inom. And then, sa sige, yaw-yaw. Dapat relax lang kay tiguwang na ta. Ikaw rin ay. Happy birthday, Tay Undo. And mora to ako ang wish nimo. Good health kay Bawmi nga masakiton ka. Tapos, di ka mag-isip ng mga negative vibes sa atong life. Dapat chill lang, bisag babaon si Nanay, pero ibakas lang man ani mo, anto sana. So, bitaw, mora to, Tay. Kay mora di na nakutas, undi basig hila ka. So, karon unta, happy ka sa among gibuhat para sa imong birthday. And, yeah, happy birthday and stay pogi. Yeah, so, yan na. Bye-bye and I love you. Tatay Undo, happy birthday. We love you. One by one. Kyle. Ang unsay message nimo ni Lolo Undo? Nga? Tatay Undo, happy birthday. I love you. Ikaw. Ikaw na. I love you, Tatay. Happy birthday sa kinang gwapuhan o kinakusgan akong lolo. Happy birthday, Tay. Wish na ko na tagan ka sa Ginoo og maayong panlawas og unlimited na kalipay uban kang nanay. Ani alang yung mga apo anda magpangga mo mahal ka ninyo. Salamat, Nay, Tay, sa tanan, labi na kanako nga gadako ka ninyo. Dili naman tuod kumpleto ang inyong mga ngipon, pero ang pagmahal o pagpangga ka namo kaninyo, kumpleto gihapon. Love you, Tay. Happy birthday. Tay, happy birthday. Di ko kauli. Si Ninyara. Birthday niya mo. Hi, Tay. Happy 80th birthday. More birthdays to come. God bless. I love you. Love me with all of your heart. That's all I want, love. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Grandma. Bye. Happy 80th birthday, Tay. Karon pa ka-experience og dibo. Wish na mo long life, good health, permi kamong dong nanay. Happy birthday. Happy birthday, Tatay Undo. We love you. Happy birthday, Sangay. Ay, do, happy birthday. Pasalamat ka sa Ginoo nga ning abot kay ning tuiga. Partis mga bata nagpakabala nimo, nahanggangan ani mo abot nimong kalipay. Partis mga bata, salamat mga anak. Nagpakabala nimo sa ilang kaadlawanan.
Ang hanga ning abot ini among kalipay ining undong pag-birthday ni karon. Salamat mga anak kay pagkabana din among kapobre. Birthday.